Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya bái, hotábattára buzái dódde, macállah, cúkuriya. Añáttu Mogoré fúna no forer, mor bái. Añáttu Mogoré fíça forer de. Añáttu Mogé hoódde ín añáttu fúna no forer. Íte din hobo hoók goi. E nafak moigga beng háiya Mog ín. Zeén hobo hoók goi, beggún fíçar lamat. Mor bái zeén, zodi fíçi faró de óile fíçar lamat. Zibár yiántu fotó diyum, bái. Zibáre loi no milto hoór, ibá óiye de Arkanor zobinor lidar. Ibá Arkanor zobinor lidar. Ibá zodi hárai óde óile, e Rohingya zeduggún asó, beggúlun neste nabud, hótom ói zaiba. Endilla manúic tuáñra Allah no faiba. E manúic Arkanor zobinottú no uçíbo, endilla manúic loto no faiba. Ibá zodi hárai óde óile, fura Arkan hárai félai óde. Endilla manúic 1942 or lóti, endilla manúic honó bái ende loto no fo, no dekó. Ibá zodi hárai félaiyé óde óile, Arkanor zobino hárai félaibo. Añáttu Mogoré fúna no forer, añáttu Mogoré fúri dóri beng mata fam mata forer de. Beggúne kucíc goríba de ki, e báiyor itará bon goijjé de eri Bangladece. Iín hone lamba hát asé itarar. Iín loi bái ibáre bon goijjé de. Lekin bon gorí kessú gorí no faribá báiye. Bon gorí kessú gorí no faribá. Allah zaré saá, ere bondaye kessú gorí no fare. Ibár dhoilla manúic ibáye házar házar banaiyé, házar házar. Ibár dhoilla manúic házar házar banaiyé. Te beggúne itarar musaada goró. Arkanor zobin zodi onoráttu faito mone hoó, loito mone hoó, bái, ene inore musaada goró. Añáttu Mogor hotá fúna no forer, Mog in ki Yahudi ókkol ine mone zai mone hoó en hoibo. Híin ar fúni no farim. Añáttu ham ziyán gorá forer, yían gorát táa foribó. Ibá zodi háraiyó, Arkanor zobin hárai felaiyó. Ar ine ete matibó de, honó ham no óibo. Endilla manúic tuáñra ar no faiba báiyain. Añáttu moiggar hotá fúna no forer. Ibáre beggúne hefazot goró. Zeduggún báiyain Arkanor zobinolla kucíc gorór, ibá sára ham no óibo. Ibáre itará bon gorí diyé de, lekin ibáye ibár dhoilla házar házar banaiyé. Tará kessú gorí no faribó, mor báiyain. Allar hukum, nobir torika loi ze sole, ibáre bondaye kessú gorí no fare, báiyain. Duk di faribá de. Lekin ekdin no ekdin kamiyab ói zaibo. Te ibáye wada goijjé de ki? Allar loi wada goijjé de, onora no fúno. Ibár moksod óiye de Allaré razi gorón. Te onorá yó beggúne Allaré razi goríbolla, ziíne Arkanor zobin tuar, ítarar sáat do. Noóile Arkanor zobin onora hárai felaiba. Añáttu ene kiyára háiya, kucca háiya, Adiya fúna Mogor hotá iín fúna no forer. Iín ede ulda hoót táibo musolmanor. Ulda gorát asé yó, hoót táibo yó, gorát táibo yó. Te añárattú ítarare nakam bana foredde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.